Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta distribui tratór ba agrikultór sira iha munisípiu Manatuto. Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, kinta ne'e, distribui tratór unidade 30 ba agrikultór sira iha munisípiu Manatuto. Objetivu husi distribuisaun tratór ne'e atu fasilita agrikultór sira iha munisípiu refere, atu fasilita agrikultór sira iha munisípiu refere atu hasa'e produsaun hare iha rai-laran, nune'e bele redús produtu importasaun. Iha serimónia entrega ekipamentus agríkola ba grupu agrikultór sira ne'ebé hala'o iha edifísiu Agrikultura Munisípiu Manatuto ne'e, Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Marcos da Cruz, husu benefisiáriu sira atu badinas halai natar no kuida didi'ak tratór hirak ne'e, nune'e bele utiliza ba tempu naruk. Ema tenke iha natar, ema agrikultór duni. I depois ema badinas. Ita lakohi ema ne'e iha natar, mas depois nia la badinas, nia hetan tiha tratór, tratór para de'it, rai la loke, ne'e, rai ne'e tenke luan, ema la'ós ema ida ka ema rua nian, depois ita fó tratór, mas tenke grupu boot. Ema 1 hektare, 1 hektare 2 de'it, labele nia mesak mak simu tratór ida, mas tenke fó ba grupu, pelumenus servisu. Sira ne'ebé sei simu tratór ne'e tenke servisu, loke sira-nia natar, badinas, depois tuir tékniku ne'ebé mak ita-nia estensionista haruka. Diretór Agrikultura Munisípiu Manatuto hateten, governu liuhusi ekipa Servisu Agrikultura Munisipál sei halo kontrolu ba utilizasaun tratór hirak ne'e iha terrenu. Monitoring ba ekipamentus ne'ebé mak halo ona servisu iha kampu ne'e, ita iha estabelese ona ita-nia servisu tékniku sira-ne'e ba estensaun sira-ne'e kada suku iha hotu kedas. Ita bele rekolla informasaun hosi ne'ebá mai karik agrikultór ne'ebé mak dook hosi edifísiu ne'e, sira bele hato'o informasaun sira-ne'e liuhosi ami-nia PPL rasik estensionista ne'ebé mak estabelese suku ne'ebá. Benefisiáriu Jacinto Soares kontente, tanba governu liuhusi Ministériu Agrikultura bele apoiu ona tratór, tanba antes ne'e maioria agrikultór sira iha munisípiu refere halai natar ho ekipamentus tradisionál. Uluk ne'e ami uza karau de'it, tanba karau agora mate tiha, be ami la uza karau ona. Agora ami tenke buka tratór para halai de'it. Sente kontente, tanba simu tiha ona tratór, ami sente kontente tiha ona. Se lae ami loroloron ami mai setia mak pertanian de'it. Ekipamentus agríkola ne'ebé Governu Sentrál entrega ba Prezidente Autoridade Munisipál liuhusi Diresaun Agrikultura Munisípiu Manatuto ne'e mak hanesan tratór Kubota médiu unidade tolu, hand tratór unidade 30, mákina baku hare unidade haat, mákina behu batar unidade haat, fini hare tonelada 10, fini batar tonelada 6, no hand sprayer unidade 20. Tuir planu tinan oin governu sei aloka orsamentu hodi konstrui irrigasaun boot ida iha área Laclo, nune'e bele kobre hotu natar sira iha munisípiu Manatuto. Jacinto Fuca, José Pereira, GMN.